Khoti line tikhale. Bow down. In the stage court sitting at Blantyre, the civil case number 31 of 2024 is James Mwihako versus Juliet Mbalila. James Mwihako mulipo? Juliet Mbalila mulipo? Zikomo. In this case, the plaintiff is James Mwihako. Stand up. Mu nthawi imeneyi odandaula ndi a James Mwihako, muyimirire. The defendant is Juliet Mbalila. Oyankha mulandu ndi a Juliet Mbalila. Stand up. Tayimirirani. The case before this court is that there is an application by James Mwihako Pa mulandu umenewu lero lino pali pempho limene lachokera kwa a James Mwihako who would like to know if the child who has come to him is his daughter. Kuti adziwe zenizeni kuti mwana amene anafika kwa iwowa ngatidi ali mwana wawo weniweni. So before we start hearing evidence from James Mwihako, Choncho tisanayambe kumva umboni wochokera kwa James Mwihako, the court would like to ask them if they have witnesses. Bwalo la milandu lifunsa kaye kuti lione ngati iwowa ali ndi mboni. Mr. James Mwihako, do you have a witness in this A case? James Mwihako, muli ndi mboni pa mulandu umenewu? Eya, kumpando. Is he present in court or is already outside the Ali court? momuno kapena ali panja? Ah, ndikayang'ana m'bwalo muno mulibe, koma ali panjapo. Juliet Mbalila, in this case, do you have a witness or you have brought the child who says the plaintiff is her father? Inu a Juliet Mbalila, muli ndi mboni ina yapadera kapena mwanayo ali momuno amene angachite umboni kuti awo ndi bambo wake? Mwana ndi amene achitire umboni. Has she come to court? Wabwera ku khoti kuno? Eya, kumpando. Is she in court or outside? Ali mkati muno kapena panjapo? Ali panja. These two, the witness for the plaintiff and the witness for the defendant, will be outside until called to testify. Mboni za mbali zonse kuchimuna ndi kuchikazi ziyitanidwa pokhapokha muno mu khoti likalamula kuti abwere. But as of now, defendant, sit down. Pa nthawi inoyo inoyankha mulandu khalani pasi. As the complainant, James Mwihako, goes into the witness box to take an oath and state his case. Pamene inu odandaulanu mupita muchitokosimo kuti mulumbitsidwe ndi kutinso munene za mlandu wanu, choncho pitani mchitokosimo. Mukweze mkono wanu mmwamba, mutsatire mawu amene ndinenawa. Ndikulumbira kwa Mulungu wamwamba. Ndikulumbira kwa Mulungu wamwamba. Kuti umboni umene ndipereke pano. Kuti umboni umene ndipereke pano. Ukhala woona. Ukhala woona. Siwinanso ayi. Siwinanso ayi. Koma woona okhaokha. Koma woona okhaokha. Tsitsani mkono. Once again, are you James Mwihako, Mwabwerezanso, ndinu James Mwihako? Eya, kumpando. 40 years old, Zaka 40 zakubadwa? Ndimomo. From Manyamba village, Mukuchokera mudzi wa Manyamba, Momo, kumpando. T/A Njema in Mulanje district? Mfumu yayikulu Njema, boma la Mulanje? Zoona, kumpando. Right now, the court asks you to state your case as per your complaint lodged against the defendant. Mu nthawi inuyo mukuyenera kuti inuyo mulongosole za mlandu wanu pachimene mwabwerera pano kuzadandaula za mlandu umenewu. Chabwino, kumpando. Ine kumpando ndabwera kuno m'bwalo muno kuti ndizafotokoze pa nkhani imene yachitika masiku apitawo. Ineyo ndi awali m'bwalo muno Juliet takhala pabwezi mwina wa 20 years tili ku secondary school, ndipo ubwezi wathu unali wabwino kwambiri woti zimayenda kumbali ya skulu komanso ndi ubwezi wathu. Ndiye patapita masiku angapo, mwina tingane zoti mwezi, ndi pamene amazabwerano kuzandiuza Juliet kuti ndoyembekezera. Ndiye zili choncho, panapeza kuti panapitanso mwina ngati miyezi 2 ngati sali 3, anazabweranso kuzandiuza zoti wapita pachabe. Ndiye ine ndinamvesesa kuti ndizoona ndimene zimatheka kukhalira, munthu amatheka kukhala woyembekezera komanso kupita pachabe, zimatheka. Ndiye ndinamukhulupirira yeyo monga mmene anandiuza kuti ndapita pachabe, ine ndinamukhulupirira. Ndiye kumpando, ineyo ndi Juliet timakondana kwambiri, ndipo ineyo ndisaname ndinali ndi chikhumbokhumbo choti ndikanatha kumkwatira mkaziyo, komano atangosowa choncho basi inenso namuyiwala m'maganizo mwanga pakana ine nakwatira nakumaliza sukulu yanga. Inenso kumene iye kumene analikonso ine sindimatani, sindimadziwa kuti ali kutiko. Pambuyo pake ndi pamene nonso pano ndili ku nyumba ndi daka zanga, ndi pameneno ndikudabwa kubwera kamtsikana ka zaka ndithu 18 kakubwera kuti akuno ndi kwa bambo anga, ine ndine wakuti wakuti, kutchulanso zina la ndani, dzina langa limene iye amalipesa. Ta iwe wati ndani zina lako? Ha, ine Kalen, Kalen Mwihako. Ina wo nde ine chimene ndabwera kunoku ku khoti ndichakuti akazangawo andu osati akazanga koma amene anali achibwenzi changawo ku sukulu andiuze kuti kodi ndizoonadi mwanayo ndi wandani, ndi wawo kapena ndi wanga, andiuze. Are you through with your evidence? Mwamaliza kulankhula kwanu, umboni wanu? Eh, ndamaliza, kumpando. Defendant, stand up. Inu woyankha mlandu, tayimirani. Do you have any questions Muli to ndi funso the plaintiff? Lina lililonse loti mungafunse kwa yawo akudandaula mlandu? Ayi, funso ndilibe. Plaintiff, are you saying it's true that you were told that she had been impregnated by you? Inu odandaula, ndizoonadi kuti munawuzidwa kuti mayiwo anachimwisidwa ndi inu? Ndawo alikompa anandiuza kuti nachimwisa ndineyo, ndipo ine nakhulupirira chifukwa choti ndimakonda kwambiri, tinali pa ubwezi wathu wabwino kwambiri. And that later on you were told that she had miscarried? Kenaka munadzauzidwa pambuyo pake kuti mimba yapita pacha? Anandiuza choncho kuti mimba yapita pacha, inenso nakhulupiriranso kuti mwina nkutheka kuti mimba diwa yapita pachabe. Come back to you. Mukhoza kubwerera kukakhala pamalo panu. Zikomo. Call the witness for the plaintiff. Tikuyitana mboni tsopano ya awodandaula, mboni. Ya odandaula mukhoza kulowa. Mukweze mkono wanu wamanja, muzitsatira zimene ndizinena inezi. Ndikulumbira kwa Mulungu mmodzi Ndikulumbira kwa Mulungu mmodzi kuti zomwe ndinene pano kuti zomwe ndinene pano zikhala zoona zokhazokha, zikhala zoona zokhazokha, si umboni winanso ayi, si umboni winanso ayi, koma umboni woona okhaokha. Koma umboni woona okhaokha. Tsitsani mkonowo. Are you Mr. Chide Phiri, Inu ndinu a Chide Phiri? Eya, kumpando. 36 years old, Muli zaka 36 zakubadwa? Zoonadi, kumpando. From Manyamba Village, T/A Njema, Mulanje? Mukuchokera mudzi mwa Manyamba, T/A Njema, kumboma la Mulanje? Chomwecho, kumpando. There is a case between Mr. James Chide and Juliet Mbalira. Pali mulandu pano wa bambo Mai Juliet ndi bambo James umene ukuti uyankhidwe m'bwalo muno. This relates to a daughter who claims to be the daughter of James Mwihaku. Maka okhudza mwana amene ukuonetsa kunena kuti dandaulo lawo lonena kuti mwanayo akuti bambo ake ndi a James wa. But James Mwihaku doubts whether he is indeed the father of this daughter. Komabe ngakhale zili choncho, a James Mwihakowo akukayikirabe ngati zili zoona kuti mwanayo ndi wawo tsikanayo. Do you know anything as to whether there was a relationship between James Mwihaku and Juliet Mbalira during your school days? Inuyo mu nthawi imeneyoyo mwa munali pa sukulu, mukudziwako chiyani kapena ngati muli kuthekera kudziwa pakati pa anthu awiriwa kuti kapena anali pa ubwezi kapena pa iwowa, chimene mudziwapo inuyo ndi chiyani? Zikomo, kumpando. Ine ndabwera pano kufuna kuperekera umboni wa James. Enda James anali pa ubwezi ndi adonawa and akhala nthawi itali ndithu pa ubwezi wawo, and zambiri ine ndimazidziwa ndipo ndimatumikira chifukwa adonawo amandiwuza kuti ndikatenga James, komanso a James amandituma kwa adonawo. Patapita nthawi nazamba kuti bwenzeke James chili ndi pakati, komano kenako anazapeza kuti wapita pachabe patatha miyezi 3, and James anakhumudwa ndikudandaula. Ndi ndikudabwa lero lino tili kuno mbazoti James ali ndi mwana. Ndikafikapo ndamaliza. Plaintiff, stand up. Odandaula nayimirani. Any questions to your witness? Umboni yanu mungakhale nalo funso? Zonse zimene alongosola ndi zoona zokhazokha, kumpando. So you don't have any questions? Choncho mulibe funso? Sit down. Khalani. Defendant, Oyankha mulandu, stand up. Tayimirirani. Any questions to the PW1? Kwa mboni yoyambayo imene yafotokozera nkhaniyo, mwina kutheka muli ndi funso? Ayi, kumpando, funso ndilibe. Sit down. Khalani. Mr. Chide Phiri, thank you for coming to give evidence in this matter. A Chide Phiri, zikomo kwambiri chifukwa chakupezeka m'bwalo muno kudzaperekera umboni pa nkhani imeneyi. Defendant, stand up. Oyankha mulandu tayimirirani. Go into the box to give your evidence. Talowani muchitokosimo kuti nanunso muperekere umboni yanu. Inuyo mutsate zimene nditi ndinene. Ndikulumbira kwa Mulungu wakumwamba Ndikulumbira kwa Mulungu wakumwamba kuti umboni umene ndipereke bwalo lino kuti umboni umene ndipereke bwalo lino ukhala woona, ukhala woona, si winanso ayi, si winanso ayi, koma oona okhaokha. Koma ona okhaokha. Tsitsani mkono. Are you Juliet Mbalira? Inu nda Juliet Mbalira? Eya kumpando. 35 years old, from Chana village, T/A Likoswe, Chiradzulu. Muchokera mudzi mwa Chana T/A Likoswe kuChiradzulu. Eya. What is your side of the case regarding the complaint by James Mwihako? Inuyo kumbali yeniyeni ya mulandu uwu, chanu chenicheni ndi chiyani potengera ndi mmene akambira a James? Kumpando, a James imene afotokozera, afotokoza zona ndithu ndi mmene zinthu zimakhalira. Takhali pa chibwenzi nthawi yayitali ku sukulu, inde anadzandipasa di mimba. Mimbayo ndinali nayo, sindinayitayi pa nthawiyo, komano chifukwa cha anti anga amene ndimakhala nawo anandiuza kunena kuti mwamuna amene wandipasa mimbayo ngosauka, alibe chilichonse, sangatani, sangandithandize. Ndi anandinyengera kuti ndikakhale ndani, ndikakhale ndani anti anga aja. Koma mimba ija sindinatani, sindinayitayi. Uyo nangomunamiza kuti mimba ndatani, ndapita pachabe. Then mwana ndikumatani, mpaka kubadwa, ndikumulera, ndikufika size imene 18 years panopo. Ndiye chimene ndingayankhule chenicheni chokhuza mimba komanso mwana ndi chimene chocho kumpando. Ndikatero ndiyimire pompo. A plaintiff, stand up. Odandaula, tayimirani. You have heard what the defendant has said. Any questions you Mwamva have? zonse zimene oyankha mlanduyo wayankhula, ndipo mwina kutheka muli ndi funso lowafunsa amayi amene. Eya kumpando. Yes, Funsani. go ahead. Juliet, tandiyang'anisisa ine bwinobwino ndi mmene ndimakukondera muja. Ndi chifukwa chani iwe unasankha zoti undinamize kuti wapita pachabe? Anti anga ndi amene anandipangisa kuti ndiyankhule mmene mujamo, komano undikhululukire. Undikhululukire. Mesa mwana nakakhala wa ineyo? Eya. Mwana akanakhala wa ine, sichoncho? Eya. Mpaka na lero, sichoncho? Ndifukwa chani iwe unabisa mpaka na 18 years, ufika pa zaka mpaka na 18 osandiuza, olo kundimbira, olo kundisaka zoti kapena ndili patipo? Iwe ukusankha zoti mpaka na undinamize kuti mwana mimba yako unachosa, inapita pachabe, usunachosa, inapita pachabe. Iwe ndikwamvera anti ako osati ine, fa choti ndine osauka, sichoncho? Je, mundikhululukire zoti zinangochitika fulana ndikakamiza no ndiwo ona kuti mimba ndimene anakakwanise kuti asamalire. Kumpando, ndili wachisoni kwambiri. Ndilibe nawonso funso. Kwa ine ndikudandaula kuti ine akuti ndinalosauka, ndilibe nawo funso. If you are through with your questions, then simply say, "I'm through." Then I'm through, sit down. kumpando. Ngati mwamaliza basi, nenani kuti ndamaliza, mukhoza kukhala basi. Ndamaliza kumpando. You already gave your side of the story. Mbali yanu mwapereka kale, khani basi. Juliet Mbalira, A Juliet Mbalira. Kumpando. Is it your story that the pregnancy you had by the plaintiff, the result is the daughter who the court is being told that went to him to inform him that she is his daughter? Inu aMbalira, ndizoonadi kuti nkhani imene ikufotokozedwa apayi, inuyo chilungamo chake chenicheni ndichoonadi kuti mimba anakupatsani ndi a James-wa, ndipo mpakana mwana amene wabadwayo lero wakadandaula akufuna bambo wake, ndizoonadi kuti mwana wake ndi yemweyo mu mimba imene anakupatsani a James-wa? Kumpando mimba inali James yemweyo, osatiso wina. Ndi mmene timakhaliraso, iye akuziwa, koma chabe kuti chilungamo chinangondivuta ndineyo. Come back here. Bwererani mukakhale pansi. Zikomo kumpando. You had said the daughter is within the court premises. Nkunena kwanu mwatero kuti mtsikanayo ali malo ozungulira pompano pakoma. Eya, kumpando. Let this daughter come to court and say something. Ah, nthawi ino tikuyitana mtsikana kuti alowe muno naye adzaperekepo umboni kumbali yake pa mlandu umenewo. Mboni ya amayiwa, talowa mtsikana. Lowani chitokosimo, mukweze dzanja lako lamanja, ukweze mwamba, uzitsatira zimene ndinene inezi. Ndikulumbira kwa Mulungu wakumwamba. Ndikulumbira kwa Mulungu wakumwamba. Kuti umboni umene ndinene pano. Kuti umboni ndinene pano. Ukhala woona. Ukhala woona. Si winanso ayi. Si winanso ayi. Koma oona okhaokha. Koma oona okhaokha. Tsitsani mkonowo. Are you Karen Mbalira? Iwe ndiwe Karen Mbalira? Eya, kumpando. From Chana village, TA Ligoswe, Chiradzulu? Mukuchokera mudzi mwa Chana, mfumu yayikulu Likoswe, kuChiradzulu? Eya, kumpando. There is a case whereby the plaintiff has sued the defendant. But this issue relates to you as a daughter to Juliet Mbalira. Pano pali mlandu umene ukukambidwa mu bwalo lino wokhudza a James ndi mayi Mbalira, koma mlanduwo ukukhudzana ndi mwana amene uli iweyo. In short, what can you say? Mwa chimene ungafotokozepo iweyo chokhudzana nkhani imene ndi chiyani kuluza bwalo lino? Ah, ine chimene ndingafotokoze, ndakhala ndikuleredwa ndi mayi anga okha amene ali a Juliet. Ndimati ndikafunsa mayi anga kuti no, ine ifo ndimalembesa Mbalira, ndiye ndikafunsa kuti chifukwa chani sindimalembesa zina la gogo anga, sindimalembesa la bambo, chifukwa chani? Ndikafunsa amangozengereza osayankhula kanthu, kufikira ndinayamba kufufuza ndekha kuti bambo anga ndi ndani. Kenako ndinapeza anthu amene anandifotokozera zokhuza bambo anga, kuti bambo anga ndi a James Mwihako, ndipo anandiuza kuti andiperekeza kwa bambo angapo. Nditawuza mayi anga sanandisamale, mpaka nani kufika anthu nditenga kundiperekeza kukafika kuti kumeneko. Ndipo nditafika ndinawuza kuti ndini mwana wanu Kalini, amene mayi anga ndinda a Juliet Mbalira. Amene no anandiuza zoti sindingakane fwa zinayo ndikulitani, ndikuliziwa, komano iwowono mimba imene ndinapasana zoti apita cha padera. Ndipo ine ndinakakamira before chona kuti anthu sangandisocherese, bambo anga ndomweyo basi, bambo anga ndiwo, ndipo bambo anga ndikuvomereza amene ndi bambo anga. Tathera pamene pomupano. Defendant, stand up. Tayimirirani wayankha mulandu. Any questions to the witness you have called? Nkutheka kuti pamboni yanu mwayitana muli nalo funso, tafunsani. Ayi, kumpando, ndilibe funso lililonse. Sit down. Khalani pansi. Plaintiff, Odandaula. any questions to the witness called by the defendant? Funso lina lililonse limene mungafunse amene ali mchitokosiyo? Kumpando, mwana ndi osalakwa uyo, olakwa ndi amayi akewa. Any questions? Mufunse Ine funso. ndilibe naye funso mwanayo. Sit down. Ngati mulibe funso, khalani pansi. Bwalo, tikhale chete, tikhale chete bwalo. Karen. Mbalira. A Karen Mbalira. The court is grateful that you came and gave evidence as you have done. Bwalo lathokoza kwambiri chifukwa chakupezeka pano ndikudzaperekeranso umboni monga mmene mwachitira. Choncho mukhoza kutuluka chitokosi, mukhoza kukhala pansi. Kumpando. Reaching this far, kufika pa mulingo uwu, considering the complication of the case, pakutengeranso ndi mmene nkhani ilili, this court makes an interim order that there be a test on the child regarding DNA. Pakutengera ndi nkhani imene ikuzunguliridwira ndi imene ilili, pakutengera kuti pakufuna kuti pakhale umboni weniweni wa kuchipatala kuti tikhale ndi umboni wogwirika. This is in the light that the defendant had told the plaintiff that the pregnancy which she had at his instance, she had miscarried. Izi zikutengera choncho chifukwa chakuti awo amene ali akuyankha mulandu anamuwuza wokondedwa wawo kunena kuti mimba imene ndinali nayo ine inapita pachabe. And then choncho several years passed without any information to him that she told him lies. Papitanso zaka ziwumika zambiri amayiwo osauza amene anawapasa mimbayo kunena kuti ndi mkangonama. And it appears they did not meet anywhere for several years. Zikuonetsanso kuti mu nthawi yonse zaka zadutsazi akhalapo iwo osakumana. So the court is of the view that the plaintiff just wants to have it right whether he is the father to this daughter. Mu nthawi imeneyi zikuonetsa ndithu kuti awa amene akudandaulawo akufuna akhale ndi umboni wotsimikizika kunena kuti mwana wa mkaziyo ndi wawo abambowa. And I believe that depending on the results, he will be happy to actually be told what is the current situation regarding this daughter. Pali chikhulupiriro ndithu chokwanira kunena kuti abambowa akhala osangalala bwino lomwe makamaka akamva umboni kuti dikapena mwina nkutheka mwanayo ndi wawodi. The court will adjourn to give time to the parties to undertake the DNA test. Mu nthawi imeneyi bwalo liyimitsidwa kaye nkhani imeneyi kufikira mbali zonse ziwiri zitapita kukayezetsa kuti atole umboni weniweni. So the court adjourns the case for 14 days. Choncho bwalo liyimitsidwa kaye patapita masabata awiri.